Ob'sink li na'ajej nakota'liman sa' li q'oqyink a'in. Qaba Dios x'osob'sink li jarub' xechal chaq eeq'e chi k'ulunk sa' xk'anjel li Qaba Dios. Ma toj wan ta chik choq' re li qararokil hermano pastor local. Jun nimla sahil ch'oolejil choq' re, jo'kaneb' ajwi' li grupo. B'antiox re li Qaba Dios jun sut jun wa nakota'liman sa' li na'ajej a'in sa' xk'ab'a' xraab'al xk'anjel li Qaba Dios. Xaqab' laa woq, naru naqil li qalectura bíblica naqataw aran sa' li Salmo 42. Naqil rub'el xmu li Dios Awab'ej, K'ajolb'ej, Loq'laj Santil Musiq'ej naq ye li Loq'laj Chaq'rab'. Laa'in yookin chasik'b'al, at Qaawa', jo' naq li kej naxsik' li ha' re taa'uk'aq xb'aan naq taachaqiq re. Chi anchal inch'ool nawaj naq tatwanq wik'in, at Qaawa', laa'at li yo'yookil Dios, nawaj raj wank sa' laawochoch re aaloq'oninkil. Nimajwal Dios li wankat sa' li choxa. Loq'oninb'il ut terq'usinb'il laak'ab'a', at Qaawa', laa'at chaq laj eechal re li qayu'am. Jun sut jun wa nokota'liman sa' li na'ajej a'in, waayikeb' xyu'am li tenamit, osob'tesi we xyu'am li junjunq, li kok'al ut li chixjunil li cheek, li saaj. Sa' wuq' naqakanab' li loq'laj k'anjel a'in, Qaba' Dios, jo' naq naqatikib' li k'anjel, jo'kan ajwi' sa' xraqik, ab'an osob'tesi we xyu'am laa tenamit li jarub' xe'k'ulunk, osob'tesinb'ilaq aab'aan xyu'am li jo'keb' li xe'chal sa' li jalan jalanq chi na'ajej, ka'ajwi' laa'at nakanaw jarub' li iglees wank sa' li na'ajej a'in, ab'anan nintz'aama chawu, Qaba' Dios, osob'tesinb'ilaq aab'aan xyu'am li kok'al ut li ninq li cheek, jun osob'tesink chab'aanu sa' li k'anjel a'in, Qaba' Dios, Jo'kan utan naq jun k'amok awa' taqak'e laaloq'al li jo' najtil toowanq, jo' najtil li taak'e qe. Chawilaqeb' li kok'al, maak'a'aq taxaq xmu li k'a'aq re ru, Qaba' Dios, chaq'us xmu li choqink ut chaq'us xmu li qalub'ik chixjunil, Qaba' Dios. Jo'kan naq naqakanab' li qayu'am sa' wuq', sa' wuq' chi li qayu'am. Jo'kan utan naq waayikeb' xyu'am li tenamit, ninkanab'eb' li xyu'am sa' wuq', jo'kan ajwi' li loq'laj k'anjel. Jun osob'tesink chab'aanu li taak'amoq chi li qakoro, li lectura bíblica, chixjunil li k'anjel Qaba' Dios ma toj wan ta chik laa chaq'rab'. Muheelanb'ilaq aab'aan li qayu'am sa' komonil, sa' laa k'ab'a' laa'at li Dios Yuwa'b'ej, K'ajolb'ej, Loq'laj Santil Musiq'ej. Amen. Dios x'osob'tesink, ab'anan k'a' xinye lin k'ab'a' sa' xtiklajik. Laa'in li hermano Pastor Santiago aran Las Pozas, Sayaxché, Petén. Dios x'osob'tesink, Qaba' Dios qik'in chiqajunjunqal. Bueno, sa' ch'oolej choq' eere hermanos, chiru li hoonal a'in, b'ar wi' nokotaliman chi xk'amb'al chuub'ej li k'anjel, Dios tenq'aninq chi osob'tesinq eere. Sa' ch'oolej choq' eere hermano Pastor Santiago, jo' li xsum aatin, sa' ch'oolej choq' re. Ut sa' ch'oolej ki choq' re li hermano Superintendente, li nachal aran sa' li distrito, li nakotaliman wi'. Ut sa' ch'oolej ki choq' re li hermano Eldier, naqak'e chi numtajenaq sa' xch'ool. Ut jo'kan ajwi' li hermana Betty. Un saludo para ustedes, hermano, que Dios le bendiga por cada uno por nombre. Y así vamos a seguir alabando y gozando la presencia del Señor. Amén. Naru nokoxik k'amb'al chub'ej li k'anjel ex hermanos, naqakanab' xna'aj li hermano Venancio. Chaq li señorita re li grupo musical, b'ar wi' naq hermanos, a'an a'in li naqab'aanu presentar rik'ineb' laj wajb'anel. Jo'kan naq naqak'e li seles xch'ool sa' li hoonal naq wan. Ut chi kama'in, ak xexk'e xhiilal li qhermano, naru nokoxik k'eb'al jun chi li hoonal, jo' naqab'aanu sir toj chub'ej, moko wakara ta xoreqe. A'ut anaqwan naqak'e xna'aj li hermano, superintendente rik'in xq'axtesinkil jun li k'uula'al. A'in moko ka'aj ta wi' laa'o li ch'uut malaj junaq li jolominel sa' junaq li iglees kik'uub'an chaq re a'in, kixaqab'an chaq xloq'al, sino que li Jesús kixb'aanu ajwi' pe'yaal rik'ineb' li kok'al. Nekepaab' a'an. Naqapaab' sa' komonil, entonces a'in moko junaq ta ch'uut, junaq ta laj religión kama' nayeeman, sino que a'in li Jesús kik'utuk re, kik'amok b'e chiqu re xb'aanunkil. Entonces naxye sa' li hu San Mateo, hermanos, chirix chan kiru naq li Jesús kirosob'tesi li kok'al. Hermanos, li wankex arin laa'ex li yuwa'b'ej, li na'b'ej, pe'yaal laa'at li yuwa'b'ej, li na'b'ej. Pues nak'uxa naq xak'am chaq li k'uula'al moko ka'aj ta wi' re naq k'utman chiruheb' li komon, malaj ka'aj ta wi' re tootijoq ut aran xraqe' ink'a' pe'yaal, hermano. Entonces li xyaalalil tz'aqal li na'ajmank a'an naq li kach'in a'in taak'iiq tz'aqal sa' li paab'aal. A'an a'an tz'aqal li xyaalalil, pero qab'ehaq li kixb'aanu li Jesús rik'ineb' li kok'al. Bueno, naxye chi kama'in sa' li hu re li San Mateo, capítulo 19, Versículo 13 naxye chi kama'in. Vamos a presentar a este niño delante de la presencia del Señor, hermanos, y vamos a leer la base bíblica que nos enseña claramente lo que Jesús hizo también con los niños. Nos dice así la palabra de Dios. Naxye chi kama'in, hermanos, li raatin li Qaawa' sa' li versículo 13 re li capítulo 19, sa' xk'ab'a' li Dios Yuwa'b'ej, K'ajolb'ej, Santil Musiq'ej naru naqayaab'asi. Naxye chi kama'in. Ut chirix chik a'an, wankeb' kok'al ke'k'ame' chaq rik'in li Jesus re naq tixk'e li ruq' sa' xb'eeneb' ut taatijoq. Ut eb' li xtzolom ke'xq'us li ke'k'amok chaq reheb' li kok'al. Naq li Jesus kiril li yookeb' chixb'aanunkil, kixye reheb' li xtzolom: Kanab'omaqeb' chi chalk wik'in li kok'al, meeram chiruheb' xb'aan naq li xnimajwal xwankilal li Dios a'an reheb' li q'uneb' xch'ool jo' li kok'al, chan li Jesus. Amén, hermanos. Entonces, sa' li loq'laj junal a'in, tootijoq sa' xb'een li xyu'am li ch'ina kach'in a'in, li ch'ina k'uula'al a'in, la Kendrick Kendrick Hamilton Rufino Morash. Bueno, hermanos, jun sut chik tinye eere, laa'ex li laa'at li yuwa'b'ej li na'b'ej, naq naqaq'axtesi li kach'in a'in sa' roq ruq' li Qaawa', wi naraj ta naxye naq ka'ajwi' aran tb'aanumanq, aran xraqe' li loq'laj iiq sa' eeb'een, ¿verdad? Li iiq nakana sa' eeb'een, a'an naq k'i qach'ina k'uula'al a'in. Ut naq te'ok xnawb'al li ru li wank sa' ruuchich'och' a'in, ut taahulaq atar ajwi', oh. Ah, perdón, hermano. Entonces, lo que quiero decirles, lo que yo quiero decirles en este momento, que al presentar a este niño, no solamente aquí termina, sino que este es un inicio, ¿verdad? Es un inicio de vida, digamos, en la vida cristiana, porque están trayendo el templo, están trayendo delante de la presencia de Dios, y queda la responsabilidad sobre ustedes de criar, educar y guiar a este niño. Y cuando ya se vaya conociendo qué es lo bueno y lo malo, ustedes creo que le van a ir enseñando cuál es lo mejor, cuál es lo correcto y cuál es lo que Dios quiere. Y que este niño también llegue a conocer a Jesucristo como su único y suficiente Salvador. Y que también sea salvo. Amén. Entonces ese es el propósito, ¿verdad? Este es un inicio, este es un principio. Y entonces yo sé que ustedes están dispuestos a guiar a este niño en los caminos del Señor. Amén. Se comprometen ustedes como padres. Así que les animamos. Y también la iglesia. Nosotros somos testigos y yo creo que la iglesia también se compromete en apoyarles para esta tarea, este compromiso. Y que este niño llegue a conocer también a Jesucristo. Entonces vamos a orar. Si ustedes pueden doblar su rodilla, pueden doblar su rodilla. Bueno. Entonces vamos a orar en este momento. No sé si me presta un ratito, hermano. Bueno. Tío hermano, tío Amante Dios y buen Padre que estás en los cielos. En este momento, mi Dios amado, venimos delante de tu divina presencia como siervo tuyo, Señor, para presentar a este bebé, a este niño, Señor, a Kendrick Hamilton Rufino Morash. En este momento, Señor, delante de tu divina presencia, como también fue también en aquellos momentos cuando la gente, los padres también presentaron a sus niños, a sus hijos delante de tu presencia, y solamente lo que podemos hacer nosotros es orar y poner en tus manos. En este momento, Señor, aquí está este bebé. Lo entrego en tus manos como siervo tuyo y que tú lo guardes, que tú lo proteges y que tenga un buen crecimiento y que también un día puede conocerte a ti, Señor, como su único y suficiente Salvador. Yo sé que los niños son muy especiales, son muy hermosos, Señor, pero hay una responsabilidad que también queda sobre los padres. No sabemos qué ministerio, qué privilegio puede tener este bebé. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo, lo entregamos en tus manos. Gracias, Señor. Amén y amén. Gloria a Dios. Aquí está, hermano. Amén. Hermanos, podemos dar un aplauso por estos padres que hoy han traído a este bebé aquí delante de la presencia del Señor. Así que Dios les bendiga, hermanos. Dios les bendiga. Bendiciones. Dios, ay, que hermano. Entonces, narun que shnume sale na hermanos salilo la junalink anam. Ut naqak'e ajwi' li hoonal cho'q re li qahermana Maria a'an tixye re b'ar xchal chaq ut b'ar xyo'la. Ay ka. Kajwi' b'a ani li xk'ab'a'. Muy bien. Hoonal ajwi' hermana. Amén, hermanos, sa li hoonal a'in. K'emaq junaq xsahil xch'ool li Qaawa' xb'aan naq wan sa' li qayanq sa' li q'oqyink a'in. Jarub' naxpaab' naq wan li Qaawa' sa' li qayanq. Ab'an nawaj na li wankeb' chaq chire li puerta te'ok chaq. Ninye naq arin wankeb' li jóvenes. Ut yookin chirilb'al li k'anjel yo chi uxli sa' li na'ajej a'in sahil ch'oolej cho'q re li hermano pastor local k'emaq junaq xsahil xch'ool rik'in sa' li ruq'. K'emaq junaq xsahil xch'ooleb' li grupo li okeb' re chi toch'ok xloq'oninkil li Qaawa' sa' li q'oqyink a'in. Ma tojo' ta chi cho'q re li qahermano superintendente k'emaq junaq xsahil sa' li xch'ool. Xsach chikan we li xk'ab'a'. Ut k'emaq junaq xsahileb' xch'ool eb' li wankeb' chaq aran los Estados Unidos yookeb' chi qilb'al sa' li q'oqyink a'in. Sahil ch'oolej cho'q re mar ink'a' tinruuq chi xyeeb'aleb' li xk'ab'a' numtajenaq na'ilok re li Ministerio de Alabanza Kadesh b'ar wi' li yo chi rilb'al yooko chi rilb'al sa' li q'oqyink a'in. K'emaq junaq xsahil xch'ool li yo chi chapok re li kaxlamu a'in re naq te'ril naq yooko chi loq'onink xb'aan naq yooko xloq'oninkil li qaDios li yo'yo pe'yaal. Ninaw naq xochal chi xraab'al li Qaawa' la'in li hermana María, hermana María Las Pozas nakinchal chaq. Mare wan eere neke'ril linb'ich aran sa' li b'ar kiyo chi xchapb'al li kaxlamu a'in. Xe'xk'e linb'oqb'al b'anyox linb'oqb'al hermano pastor local. Bas matojo'keb' ta chik li diácono, li anciano re li iglesia. Jun sahil ch'oolej cho'q eere b'anyox linb'oqb'al xek'e. Jo' xinye oqe chi loq'onink. Ninye naq naqara li qaDios. Xochal chi xraab'al li Qaawa'. Jarub' naxra li Qaawa'. Jarub' naxpaab' naq li Qaawa' a'an mas chaab'il. Naqanaw naq li Dios mas nakoxra. Ut naqanaw naq li Qaawa' a'an wan qik'in sa' li q'oqyink a'in. Wi naqara li Dios qab'ichaq li b'ich naxye chi jo'ka'in. Naqara li Cristo. Us ink'a' qilom ru. Xamu, sa' xch'oolej cho'q reheb' li familia Pop neke'ta'liman chaq aran Estados Unidos, ut eb' laj Chimay ajwi' neke'xk'e chaq, neke'xye chaq wi' teek'e chaq xsahil li qach'ool. Sa' xch'oolej cho'q reheb', ut jo'kan ajwi' laa'ex li iglesia local ut li jo'k'ihal invitados, sahil ch'oolej cho'q eqe. Junaq li sahil ch'oolej cho'q re li Qaawa', a'an xk'ulub' naq taqak'e xwankil. Muy bien, entonces los hermanos kama'in. Laj k'alom, laa'at laj k'alom. Xawisi laakoseech anaqwan, xb'eenb'een xayal li k'ux b'eyal. Xaket li uq'un, li iswaal, chixjunil a'an. Pero k'aru tento xb'eenb'een xab'aanu? Xayal aaq'e. Xatk'anjelak, xattrab'ajik. Xattrab'ajik. Entonces a'an wi' chik xjuntaq'eetinkil chixjunil li k'anjel naqab'aanu, hermanos. Sea que sa' laak'anjel personalmente, malaj aawe laa'at, wank k'aru nakahayli ru, xyalb'al ru laawinq, b'eyal. Xyalb'al ru laawinq. K'aru nakawaw, mak'al maken ma k'aru nakawaw, pero li nakawaj a'an xyalb'al li ru. A'an a'an li nakahayli ru. Entonces li nakahayli ajwi' ru laa'o anaqwan sa' li qapaab'aal, a'an naq qayal qaq'e ut toowulaq chireechaninkil ajwi' li b'arwan li nakahayli ru. Pero b'anan qayal ajwi' xsahil li santil paab'aal arin sa' ruchich'och'. Jarub' sa' xch'ool sa' lix paab'aal arin. Es que naq laa'at, hermano, laa'in nanyal inq'e chixb'aanunkil lix k'anjel li Dios, wank jun sahil ch'oolej naweek'a sa' li waam. Entonces, pero b'anan moko aran ta naraqe'. Entonces, li najayeliman kiru, exin hermanos, hermanas, a'an naq toohulaq chireechaninkil li qamaatan li naqahayli ru. Laa'at arin, malaj laa'ex arin, wan le proyecto, wan le plan, wan li k'aru nakahayli ru. Pero wi ink'a' yalman, ink'a' nayalman q'e, malaj k'a' tqak'e qach'ool chixb'aanunkil, pues machan ru tooruhanq chixtawb'al. Pero si laa'at nakak'e aach'ool, wan li ejemplo, li soldado na'ab'ink chiru li nataqlan re. Amén. Entonces tento to'ab'inq ani chaj u laa'o anaqwan? Chiru li Dios. To'ab'inq chiru raatin li Dios. Kitqab'aanu li naxye raatin li Dios. Qarra li Dios chi anchal qach'ool. Pues to'el chi ub'ej. To'el chi ub'ej. Entonces li nawaj xyeeb'al malaj sa' li hu re li Efesio, hermano. Sa' li hu re li Efesios, si laa'at wan la Santil Hu, naru nakasik' aran. Sa' li hu re li Efesio. Yo quiero terminar con esto. En la carta del apóstol Pablo a los de Éfeso. También hay algo muy importante que podemos ver ahí. En el capítulo 6, hermanos, en el capítulo 6 de Efesios, hay algo que se nos presenta mientras que nosotros estamos luchando. Y la verdad, hermanos, muchas veces el labrador, el atleta tiene que pasar momentos difíciles, pero sobre todo ellos, el anhelo es ganar un premio. Pero hay dificultades, hay situaciones difíciles, pero en el nombre del Señor nosotros podemos ser vencedores. Amén, hermanos. Sali Juan, sali Efesios capítulo 6, sali versículos 7 y 8. Naxye chi kamain. Chexk'anjelaq chi anchal eech'ool. Jo' naq yooqex chi xk'anjelak chan chiru li Qaawa' ut maawa' chiruheb' li winq. Laa'ex nekenaw naq wi chaab'il teeb'aanu chejunjunqal a'an ajwi' li reeqaj teek'ul rik'in li Qaawa'. Usta wan patron, usta maak'a'. Pero b'anan naqanaw Naq chiru li Dios, hermanos, yooko chi k'anjelak. Aunque wan li ch'a'aj, wan li kaw, wan li raasa, wan li majewaak, wan li xikiluuchik, wan li patz'eek, wan li xjunil. Pero naqanaw naq chiru li Dios yooko chi k'anjelak. Amén, hermanos. Li k'anjel yookex xb'aanunkil re li Dios. Laa'ex nekenaw naq wan lee maatan. Laa'in nennaw naq wan li maatan. Wan link'ajkomonkil wi tinb'aanu chi anchal inch'ool lix k'anjel li Qaawa'. A'an nawaj xkanankil sa' laach'ool. Maach'inobre laach'ool rik'in chixjunil li b'arwan li nachal. Ka'ajwi' naq k'e aach'ool naxye sa' li hu re li Romanos, sa' li Romanos, aran tinraq a'in, hermanos. Sa' li hu re li Romanos, sa' li capítulo 8, yo quiero terminar con esta meditación. En Romanos capítulo 8, el versículo 28. Sa' li hu re li Romanos, sa' li capítulo 8, versículo 28. Naxye chi kama'in. Naxye chi kama'in li raatin li Dios. Li Dios chan, li Dios Amén. Sa' li capítulo 6, versículo 8, naxye chi kama'in. Anina xinakuyaq hermano, sa' li Romanos 8, 28, hermano. Sa' li Romanos 8, 28, naxye chi kama'in li aatin chinakuyaq. Li Dios naxsuq'isi choq saylal chixjunil li k'a'aq re ru neke'xk'ul li neke'rahok re li Dios. A' li b'oqb'ileb' chixb'aanunkil li k'a'ru naraj li Dios. Amén, hermanos. Entonces, chixjunil, hermanos, wan raylal, wan kaw, wan ra. Pero li Dios naxsuq'isi chixjunil choq saych'oolej, chixjunil li b'arwan li narahok re li Dios, aunque nanakuan kaw, aunque tanakuan ra, aunque tanakuan ch'a'aj, pero saych'oolej li nahayalamangiru. Amén, hermanos. Dice en Romanos 8:28, y sabemos que a los que aman a Dios, todas las cosas les ayudan a bien. Esto es a los que conforme a su propósito son llamados. Hermanos, que Dios bendiga a esta iglesia. Que Dios bendiga a esta congregación. Yo sé que en el nombre de Dios, cualquier proyecto, cualquier plan que la iglesia, el pueblo de Dios puede tener, pero siempre y cuando que hay que luchar. ¿Cómo? Como el atleta. Hay que luchar como el labrador para poder lograr lo que anhelamos lograr. Físicamente, materialmente, hay muchas cosas que se anhelan. Hay muchos planes, hay muchos proyectos, pero siempre y cuando que luchemos. Amén. Nabalik ángel, nabalik na hayli mangiru. Pero barkwali ángel rush banungkil, abing churu li Dios, banungkil li narah li Dios, utkuan li ejemplo shkil. Las alenel, las alom, las alenel, beyal, tentot banu, tentot kechol. Renas truhang, stawbali barkwan shaidiru. Li hakwacho sobtesin gere, hakwacho ten angka sa comunil. Chaklinkashun kamukak totijo. Vamos a orar un momento. Yo sé que Dios está viendo el esfuerzo, está viendo todo lo que usted y yo estamos haciendo y lo que esta iglesia está haciendo. Yo sé que hay una visión, hay un propósito, y yo sé que Dios está viendo todo lo que usted está haciendo. Li Dios yo chirilb'al chixjunil li yookat kixyalb'al aaq'e. Moko tz'eqok ta yookat. Sa' xch'oolej b'an li naqajayli ru. Rilb'al li rosob'tesihom li Dios sa' xb'een li iglesia a'in. Tootijoq jun k'amokaq. Qaawa', b'antiox aawe rik'in li laawatin naqil jun k'amokaq. Ab'anan, Qaawa' Dios, moko arin ta yo chi raqe'k a'in. Naqayal b'an qaq'e naqaj naq laa'at tootenq'a. B'an naqajunes qib', maak'a' ajwi' tooruuq xb'aanunkil jo' naxye li San Juan 14. Qaawa', sa' li loq'laj junal a'in, naqanaw naq wan jun li naqajili ru sa' musiq'ej. Pero ab'anan wan li naqajili ru arin sa' ruuchich'och' sa' tib'elej. Mientras que toj laa'at yookat xk'eeb'al li qajunal. Ab'anan Dios, laa'at xatenq'an qe. B'an naqajunes qib', maak'a' truuq qab'aanu. Señor, en tus manos de amor, encomendamos nuestras vidas, la vida de esta iglesia, de este pueblo tuyo, de nuestro hermano pastor. Yo sé que hay proyectos, pero si nosotros, Señor, luchamos, nos esforzamos, vamos a llegar a tener lo que anhelamos. Pero sobre todo, anhelamos la vida eterna. Anhelamos alcanzar la corona de vida. En tus manos de amor entregamos todo. En el nombre poderoso de Jesús. Amén y amén. Que Dios les bendiga, hermanos. Y Qaawa' Dios osob'tesinq eere sa' li loq'laj honal. Muy bien, hermanos, xqab'i li raatin li Dios anaqwan naqak'am chi ub'ej li k'anjel jo' li xinjultika naq maji' nokoreqe' kach'in chik, hermanos, maak'a' teek'oxla. A'ut anaqwan, hermanos, naru nokoxik chixk'amb'al li k'anjel li b'arwan jo' li ak xqaye naq jaraq li k'anjel. B'anyox li Qaawa' naq arin yo chi raqe'k li competencia qaye re. Pues xe'xyal xq'e li qahermano chi k'ayink, li qas qiitz'in xe'loq'ok ut Dios usinq eere, qas qiitz'in xe'xyal eeq'e chi loq'ok pues nekeyoq' neke'loq'atq licuado, granizada, leewa, pues b'anyox eere qas qiitz'in xexloq'ok pues a'in jun tenq'ank yookex ut a'an a'in rajom li Dios eerik'in sa' jun kutan ninye naq taapaab' li Dios, hermanos, li jarub' li qas qiitz'in xe'loq'ok xe'k'ayink pues ninye naq li herman xe'xyal xq'e. Pues arin wankin sa' li grupo número 2, ink'a' xnanaq sa' inch'ool k'a'ru ingrupo. Número 1, k'a' pe chiru? Aj David. A'an aj David. Laa'o grupo 1, grupo número 1, David. Pues hermanos, k'a' ta mas qachap li tiempo yal rik'in li xe'k'anjelaq hermanos, li hermaneb' ixq, li hermaneb' winq, pues waji' tinye hermanos, li juk'al li centav xqach'utub'. Ninye hermanos re naq teenaw kutan saqink cheru, kuteeye te sa' jun kutan pues b'ar tiwi' qawa qatumin xootraajik wi' cha'qex, ahí chapcho reetalil hermanos, ahí wan reetalil la qayeeq xat-okenk chi loq'ok, ahí wan xtz'aq la licuado chi junil, la granizada, chi junil wan arin hermanos. Li hermano ixq xe'traajik sa' número 1, xe'xyal xq'e tana re oxib' po ninye, sink'a' mas tintikti'ik. Se'xch'utub' li tumin hermanos, li xe'traajik li grupo 1 xe'xch'utub' li tumin 10,000 rik'in 100 ut rik'in 67. Xatayru. 12,567 se'xch'utub' li grupo 1 ya rik'ine ra'ile xtiqob'. Xe'xyal xq'e hermanos, neke'xnaw naq yooko xwaksinkil li k'anjel hermanos. A'an xe'xch'utub' li hermanos ut li ofrenda re competencia li xqach'utub', li ofrenda re competencia xqach'utub' hermanos, rajlal sábado nakuan li yaloj u 2,517. A'an li ofrenda re competencia re li señorita. Bueno, arin kuchikuan ofrenda para señorita chankichik. Anajkuan hermanos xqach'utub', anajkuan ya kajwi anajkuan hermanos, ninye jun aj se puntel hermano lincho ixtiab'al ere chiketzalil. Li xqach'utub' anajkuan re li señorita 6,925. ¿Ana pastor? Anan li xqach'utub' li número 1. Sumo total hermanos, b'anyox li Qaawa' naq xe'xyal hermanos, chi junil hermanos, xqach'utub' lo número 1, 22,509. ¿Ma cuál se hermanos? Majun. Amén. Ninche hermanos, xok angelak, xex angelak, grupo 2, grupo 1, kajkuire número 1, choko hermanos. Ak xqach'utub' qatumin b'ayaq re iglesia, akwa tz'aqa block. Banchox hermanos, el hermano ix xyal e chik ayinkwa, pues nakwile ch'ilch'ot le plangan, le uk'alch'i chixik chik ayin, pues ninche loq'er cheru pichal. Ut banchox re qasqitz'in. Ha ana in xqach'utub' lo hermanos, xerab'i chikan. Xerab'i chikan li grupo 1 kixch'utub' 22 con 500 con 9 quetzales. Han chijunil. Xerab'i le tumin li grupo 1 xenaw chikan rek ate che son kutan barko qatumin. Ha ana qatumin qach'utub' ut okresh angelak si Dios naraj naqtok angelak ut toloq material chiru. Ha ani kixb'anu li grupo 1 naqakanax tiempo li hermano pastor ut jun chik hermanos jun chik 500 quetzales ixqak'ere li qakwakax xqatzekan ajkuan. Kukwanta arin an qesi apart qasach an mak'ach 500 quetzales xk'e grupo naraj yenaq casi 23 naraj xex xak'ul. Han hermanos en kanax tiempo li pastor utan chik qikin. Muy bien, hermanos, xerepichikan jok'al li xexk'am li grupo David uchikamin naqak'el li xna'jeb' li Jesús. Barkuan chaq laj tz'iib'. Nink'e chi numtajenaq sa' leech'ool laa'ex li hermanex li xeyal eeq'e chi chalk xk'eeb'al xloq'al li Qaawa'. Jo'ka'in naq yo chi kanaak li qahonal chi xyaab'asinkil li qatrabajo. Trabajo de la semana 22,453.75. Colaboración 500. 22,953.75. Waqib' herman xe toch'ok chaq. 7,675. Suma 30,628.75. Li kik'ulman anaqwan 3,569. Suma 34,197.75. Ofrenda 2,410.50. Total 36,608.25. Punteo 366,082.5. Hanain li katrabaj lixqab'anu. Kajkian hermano. Muy bien. Hermanos, xerab'i chikan resilal li k'anjel. Entiendo xetaw chikan ero anil xk'an primero. Arin yo xyeb'al li punteo tz'aqal li anik k'amok re li xb'een ajej rik'in li k'anjel barki naxye arin li grupo número 1. An Juan li punteo an 121,033, descuenta 600. Grupo número 2, punteo 161,704, descuenta 250. An naranas llena Shetabra Binkil anik amokreli primer lugar reli punteo kikuan oshepo. Amén. An la grupo número 2. Utli kik amok primer lugar rikinle señorita anas cuanta kakere tal. Punteo 194,920, grupo número 1. Grupo número 2, 260,227 punto. Ofrenda Juan Arin Chituminal, Shestiana, Tibarcuan, Holtical, Juan Sheshkechitibamilque, 28,433.25. Suma total 50,942. Chish Jonel. Entonces era Tianak, Sherabi Ane Kishkam primer lugar. Ma Sherabi Ane. Ane Jesús. Jesús, Champerulishmich. Ostiere hermano Vicente, Sheshk Angelak, Mukutinjet Erenika. Ah, 1, 2, Sheshk Angelak. Shinkere tal, la hermana Kitma, Jonatil Kik Angelak, Kishchenasila Arib Leman, Tialaka, Mukosa, Oshtaki Oklitumin. Ay relish, Tibankiro Choti Dios, Nashraro Choti Dios, Utkamanesh Laesh. Cuánta nasha enamutz at qerib rikilik angela en pero nakhwan so qach'och qabish k'ali qatumin qach'utub rikilik yaloh u hermano banjusheli qaqwa li xek'ech och angelak mak'ay k'aush mak'ay xutan tachalq chisumlak tachalq atsinkila kach'en mak'a ta xutana daqiqa xat okan ta xutanaq chishpaqqinkila k'ula'al. Yala, pero tekuy wa'in. Entonces va qak'e reetal a'an a'in li okenk naxye raatin a Dios naq nako'okenk maak'a qaxiw qaxutaan naq nakochal sa' rochoch a Dios b'aanunkil junaq k'anjel naq naqab'aanu chi anchalil qach'ool xqab'i raatin a Dios. Wi ink'a' naqab'aanu lix k'anjel li Dios chi sa' li qach'ool qaxutaan nak'etok qe, hermanos. Entonces a'an qak'oxla chirix li na'leb' li qab'i sa' raatin a Dios. Wi xataw li ch'a'ajkilal chawilaaki anaqwan arin xraqe'. Julaj maak'a chik a'an moko wan ta chik ach'a'ajkilal arin xraqe' li grupo 1, grupo 2. Anaqwan jun aj chik xokanaak sa' wiib'al. Yal anaqwan juno aj chik. Manake pa si wan ach'a'ajkilal maak'oxla chik julaj. Chanchan tana xatwan sa' jun peloti eb' laj pelota nake'pelotik topop chi xab' ruxtzelek nahumumnak ruxtzelek pero naq kinume' reheb' xexkanarik xe'ril ani xkanarik entonces anaqwan xexnaw chik anaqwan ane kiru. Entonces anaqwan ara xaqe'. Ah, xexket x'aweb' xexket cerveza rik'in xk'anjelankil utenku cerveza xqaket wakax. Amén. Entonces anaqwan naqak'e chaq rokik li qaseñorita re naq texk'e coronar li qahermano chikama'in nume'q chaq chi tzuul ut qak'e li rokik rik'in li ingreso. Ink'a' ninam makuan li xch'ina na'aj eb'an tetaqsi chaq arin chi tzuul. Wi maak'a' taqsimaq chonaq xch'ina tem aran. Amén. Taqsimaq cha li tem hermano, taqsimaq cha li tem arin. Entonces qak'ehaq li relik li qaseñorita jun ink'a' toj maji' toj teqe' cha re li jun. Qak'e relik li jun toj oq cha li jun toj chikaman. K'e li junal choq re li qahermano. Ak xinye re naq listo qaran. Ak nakenaw ani el re hermano. Maak'a' una ch'a'ajkilal hermano yalaq ajwi' matrajo mexrajo chik hermano yalaq in jun sa' ch'oolej xqanaw b'ar xkana chik li mayej anaqwan xqil chikan. Bueno, rik'in a'in naqak'e li relik li jun ut qoksi cha li jun. Yo, hermana, chikamain, qak'emal eruq' tek'e li relik li. Muy bien, nomás se ch'ool hermano, hermanos. Muy bien. Pa Dios xere rik'in li xjonel li sech'oolej. Ut chikamain, naqak'e chaq rokik li xganarik re nataqab'ano roksinkil li xcorona li directiva nake'nume' chaq chi xb'aanunkil li k'anjel. Kami naqak'e rokik. Maxtaqe' chaq li xna'aj arin. Muy bien, barco aquel directiva JNI. Amén. Ut sech'olej kichoq re li hermano Elian. Jo li kixye naq kixk'e xkakilal eech'ool laex li saaj. Muy bien. A'an eb' li qadirectiva te'b'anunq re li k'anjel, hermanos. Jo'kan naq chikamayni eb' laj wab'anel k'amuaqe' naq li qab'ix mente ketyoqe' chixkab'resinkil. Tengo privilegio agradecer a mi Dios y agradecer a ustedes también que me tomaron encuentro de ser señorita de competencia en el año 2021-2022. Les animo, compañeras, compañeros, que sigamos adelante en la obra de Dios. Dios les bendiga. Gracias. Amén. Además, hecho, hermano. Ana Juana, Muy bien. Egreso choquerer. Muy bien, hermanos, jokaina, luego chulak rikin, ulahik karakik, nakakel shnach, hermano superintendente, ana koshrak rikin tijok. Organización malakli ministerio la atna kanao jakwa Dios. Pero la atma kach chaku. Ojkili cuanquel chacarán sali tenamit. Di cuanquel chacarán Estados Unidos. Nankushanach cuanche oken chak. Ut nankushanach toch cuanquel chol. Re oken gat jakwa Dios. Okanach salijunala in. Nakakanap sa shila ku. Limayej, lioken, litenkal, sheshkela kualaleb. Marekwan likwin li ishmahine kachpa, pero reheba anlit kabresiman karin. Kamanash kabresili jukubl, jawanoe, mukukah trakwilish familia, shirahnak shkole, la Dios mukushatyetare kahkwila atlat kolegrik en la familia, sino que li jukubrah litkioman, rera nachishjunil de kole, pero maanish ahokre, bakash halenkil, pero banali najej li nagayiliman kiru, li nakushlaman shkubankilarin shkibankilarin, rechishjunil li komon, rechishjunil li kin li ish, li mahine kachpap. O kanak salijunala in kakwa Dios, la atashak chateho chakli puerta. La atashak chat osoptesin relish oken, ulito ok chakrecho oken. Sa ku nakakanap chishkunilain. Sa kabat Dios chukwabe, Dios kaholbe, li Dios santil musiker, nakotihok. Amén. Amén. Akwacho osoptesin hermanos. Si Dios narasa. Bueno, entonces, hermano, yo sheré, hermano pastor, Dios te hermano pastor, Dios te una supervisor, de hecho, le otocan aquí, hermano Pedro, Ricky Chapal, Retalirik Ángel, Ari Yokoch Jolak, Jolishentie, Jolak, mayordomo, Chichonil, hoy Benimbeler, Salik Ángel, Sa Jun Jonal. Utkamaan le warkuan lish kachotuk maralish otlasa komonel erikin an yokochish juna jinkil ruchish jonil nakanaw nak lek angel shebano chokre le.